Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Am akken teẓram, nekkni, neɣ nekkini, ad hedreɣ kan ɣef yiman-iw, parce que je représente personne, ni la Kabylie, ni wiyaḍ, ni lɛibad nniḍen, ni wid i d-ittabaɛen. Nekkini, chacun pour soi, Dieu pour tous. Tella yiwet lḥaǧa ilaq ad tt-teẓrem akk, ad tt-tissinem akk. Nnan-tt-id imezwura: ixleq Rebbi lɛibad, iswa-yem leḥwad amessas. Mkul yiwen s lqedr-is, mačči d cclaɣem i d argaz. Ixleq Rebbi lɛibad, iswa-yem leḥwad amessas. Mkul yiwen s lqedr-is, mačči d aserwal i d argaz. Ixleq Rebbi lɛibad, iswa lhawa d amessas. Mkul yiwen s lqedr-is, mačči s lǧameɛ i d argaz. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan, a wid i ɣ-d-ittabaɛen. Donc, bɣiɣ ad nqeṣṣer ciṭuḥ ɣef kra n leṣnaf n lɛibad di tmurt-nneɣ, nekkni s Iqbayliyen. Nulfan-d kra n leṣnaf, quelques gentes, neɣ quelques gens différents, vraiment différents ɣef Uqbayli. Mačči akkenni meḥsub i ɣ-d-rebban imawlan-nneɣ zik, i d-nufa ass-agi kkren-d wiyaḍ. Bon, mačči la majorité, meḥsub ur sɛin ara la majorité deg-sen, yir ṣṣenf-agi d-ikkren akka, mais llan aṭas. Wigi d ugad-nni, ad regmeḍ lislam, ad k-id-yečč. Ad regmeḍ Rebbi, ad k-id-yečč. Et pourtant, ẓran aṭas n leḥwayeǧ. Ad regmeɣ lislam, keččini, lislam-agi tɛuzzeḍ, nekk ad t-regmeɣ. Nekkini tɛuzzeḍ, ur yi-d-tuqiɛ lmeɛna. Mais nekk ad t-id-regmeɣ, normalement keččini ur k-id-tuqiɛ lmeɛna. Ayɣer? Lislam-agi, il nous appartient à tous. Akka. Neɣ i keččini kan. Neɣ i win ad t-iɛuzzen kan i yelha. Parce que kečč tɛuzzeḍ axaṭer ur tefhimeḍ ara, ur tessineḍ ara. Mais yella yiwen nniḍen, yeɣra-t, ifhem-it, iwala-t, ad t-id-yergem parce que yeẓra belli kullec d lxerṭi, yeẓra belli d asgan i sganen, la preuve anda tessawḍem si lislam, tamurt taqbaylit attan tuɣal, ula d udmawen-nwen beddlen. Beddlen wudmawen-nwen, tettbanem-d di luxart. Di luxart i tettbanem. Terwam lḥif, terwam laẓ. Ula d tacekkart uyefki ulac-itt. Ha? Ula d taqerɛet n lgaz ulac-itt. Ma yewwet wedfel, catastrophique. Ma yewweḍ-d unebdu, catastrophique. Ha? Ulac d acu ixedmen yeṣleḥ ṣṣenf-agi i tettabaɛem akka tura, xaṭer d ṣṣenf, nniɣ-awen-id, c'est pas une majorité, lameɛna aṭas n lɛibad i ten-yettamnen, tteddun yid-sen. Par exemple, ad wen-d-fkeɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Nutni déjà, inselmen-agi, ad k-inin, par exemple, kul yiwen s uẓekka-ines. Kul yiwen s uẓekka-ines. Ih, kul yiwen s uẓekka-ines. Kul yiwen d lefɛayel-is. Kul yiwen, kul yiwen, kul yiwen. Akka, est-ce que ma regmeɣ-d Rebbi, d lefɛayel-iw nekkini, d aẓekka-inu nekkini, neɣ d aẓekka-inek keččini? Ma regmeɣ-d lislam, est-ce que d lefɛayel-iw nekk, d aẓekka-inu nekk, d lekfen-iw nekkini, neɣ d lekfen-ik keččini, d aẓekka-inek keččini? Ad d-rnuɣ yiwet tiṭ iɣelben rkwel. Init-iyi-d, ay atmaten. Init-iyi-d, di leɛnaya-nwen, nɛawed-it-id wa t-id-nini. Imi neqqar tura rregmat, Xaṭer ma yi-d-yini yiwen ur ttamneḍ ara s Ṛebbi, neɣ ur ttamneḍ ara s lislam. Akka, wagi d lǧib-iw, d ul-iw, d aqerruy-iw, d lmux-iw, ur zmireḍ ad tkecmeḍ ar daxel, idammen-iw, ma yella O positif, neɣ O, neɣ A négatif, neɣ, c'est impossible, ur tezmireḍ ara ay terreḍ idammen-iw akken tebɣiḍ keččini. Ur yeɛjib ara lislam, ur t-ttabaɛeɣ ara. Bon, teggra-d tura tagi meḥsub ma tettamneḍ. Ma ur tettamneḍ ara ayɣer, ma tettamneḍ, sfehmet-aɣ-id ayɣer i tettamnem ula d kunwi. Aha kan aql-aɣ-id ad ken-nettaṭaki tura, init-aɣ-id ayɣer i tettamnem. Ayɣer? Nniɣ-d yiwen wawal iḍelli, aṭas umi yeɛǧeb, ad t-id-nesdukel ar zzwaǧ. Ini-yi-d, a lɛebd n Ṛebbi, ma tzewǧeḍ ccix lǧameɛ s lfatiḥa, iḥel, akka, est-ce que ur tettdivorsiḍ ara? Est-ce que zzwaǧ-nni ad yeqqim toute la vie? Xaṭer ilaq ad nẓer wacu-t, acu lfayda i yesɛa. I wacu-t? Neɣ bac ad awin iṣurdiyen ad t-refhen. Ad d-iruḥ ad k-d-yini rebɛa wawalen, ad s-tefkeḍ 50, 60 alef, u as-ternuḍ ad s-teččareḍ aɛebbuḍ-is d lmakla. Mais i wacu-t? I win izewǧen mebla lfatiḥa. Nekkini zewǧeɣ mebla lfatiḥa, mebla ccix lǧameɛ. Est-ce que zemreɣ ad bruɣ? Zemreɣ. Zemreɣ diɣ ad ɛiceɣ toute la vie. Win izewǧen ccix lǧameɛ diɣen, comme yezmer azekka ula ad yebru, yezmer ad iruy ici. Donc, wagi d-nerna akk en plus ɣef zzwaǧ déjà ur yenfiɛ ara. Ad wen-d-rnuɣ tayeḍ, nekk ur ttẓallaɣ ara. Ur ttẓallaɣ ara, yerna jamais qqimeɣ i laẓ. Ssneɣ-ten ttẓallan, zgan lluẓen. Zgan lluẓen, ulac d acu ara ččen. La preuve. Ma tettẓallaḍ, est-ce que d ṣṣeḥ ad tethenniḍ? Nekkini, kra n wid yettẓallan, tamurt anda ttẓallan, jamais tella lehna. Din i tella takerḍa, din i tella la mafia, din i tella leqtila, din i yella lḥif, dinna, xaṭer ula d lḥif, ma d-tiniḍ ṛwiɣ lḥif, ṛwiɣ lmizirya, dinna diɣen takit ad s-nernu ulac lehna. Xaṭer ma teṛwiḍ lḥif, teṛwiḍ lmizirya, c'est sûr lehna ur tettili ara. Ad tezgiḍ tennerviḍ, tezgiḍ, win i k-id-iqerben ad teččeḍ, donc lḥif d lmizirya diɣen takit, rnu-ten ar lehna, ma yella d nutni i d-ittawin lehna, ma telliḍ teččiḍ, teswiḍ, teṛwiḍ, tgerrzeḍ, tzemreḍ ad thenniḍ. Ahan tettamneḍ. Ahan nekk ur ttamneɣ ara. Aql-i thennaɣ, ččiɣ, swiɣ, ṛwiɣ. Comme diɣen takit. Tzemreḍ ad tiliḍ tettamneḍ, tettẓallaḍ, aql-ak di Marikan, aql-ak di Kanada, teččeḍ, ad tesweḍ, bien, ad s-teqqareḍ, wellah ar waqil imi ttẓallaɣ i d-ggriɣ i Marikan. I win akken ur nettẓalla ara yerna yeggra-d di Marikan. Yerna ahat yettɛici xir kečč yettẓallan. Donc, llant leḥwayeǧ i d-nernu ar iqerray-nneɣ, i d-nernu ar temɛict-nneɣ, i d-nernu ar daxel tmetti-nneɣ, neɣ ar daxel, c'est-à-dire nxeddem-d des charges i yiɛrar-nneɣ, c'est des charges ay atmaten, ur ilaq ara ad ilint. Ayɣer ur ilaq ara ad ilint? Xaṭer ur sɛint ara lfayda. Ur sɛint ara lfayda, deg wacu ur sɛint ara lfayda? Ulac d acu ttawint. Ma ttẓallaɣ, zemreɣ ad d-snulfuɣ lḥaǧa? Ur zmireɣ ara, parce que kul awal d ccerk n Ṛebbi. Kra n wid i d-isnulfan ur ttẓallan ara, ur ttamnen ara s Ṛebbi. Ruḥ Einstein ur yettamen ara s Ṛebbi. Akk les grands savants, akk ass-agi, akk wid i d-ixelqen, même l'algèbre, wid i d-ixelqen les maths, l'éducation, leqraya, parce que wigi diɣen takit, ur d-usin ara kan akka, d lɛebd i ten-id-ixelqen. Ur ttamnen ara. Ur ttamnen la s Ṛebbi, la s la religion. Ur bɣiɣ ad ẓreɣ ayɣer ur nettekkes ara, ur nettekkes ara, ur nessenqas ara ɣef tuyat-nneɣ d leḥwayeǧ n diri. Ayɣer diri-tent? Kečč ad truḥeḍ tura ad d-ternuḍ i uɛrur-ik xemsa iberdan deg wass tẓallit, neɣ ma ur tẓulleḍ ara la journée-nni, ad truḥeḍ mi tewwḍeḍ s axxam, ula d ccɣel ad tqeṣṣreḍ d warraw-ik, ad truḥeḍ ad trekupiriḍ ṭhur, ad trekupiriḍ ɛaṣer, ad trekupiriḍ lmeɣreb, ad trekupiriḍ, dayen tfecleḍ. Kkes-itent, Parce que il t'apporte rien du tout. Ulac d acu i k-d-wwint. Aha kan, amek ad ruḥeɣ ad xedmeɣ toute la journée? Am Remḍan, par exemple. Ruḥeɣ ad xedmeɣ toute la journée. Akka. Nerviɣ, qqimeɣ i laẓ. Qḍiɣ-d, wwiɣ-d. Mi d-wwḍeɣ s axxam, ula ad ruḥeɣ ad ččeɣ, ad ttṛaǧuɣ Monsieur Ccix melmi ad d-yini ruḥ ad teččeḍ. Pourquoi? Pourquoi nger, ayɣer ad greɣ iman-iw di tcekkart? Ayen, ayen, ayen? Ayen yellan yella, ayen yelhan yelha, ayen ibbaḥen ibbaḥ, ayen ifuḥen ifuḥ. Ayen ur k-d-nettawi ara lfayda, ddin n Ṛebbi, vous êtes des êtres humains, a Leqbayel. Neɣ a wigi yettamnen s nnbi, a wigi yettamnen s winna, s lislam. Vous êtes des êtres humains, amek ad tṣebreḍ, amek tewwḍeḍ armi ad k-id-yergem yiwen s yemma-k, s baba-k, s laṣel-ik. Ad tsemḥeḍ, mais ḥader anda k-id-yergem, ḥader anda d-yergem Muḥemmed. Am akken d Muḥemmed i yulin yemma-k yesɛa-k-id. C'est incroyable. Amek i tessawḍem tettawim tilawin ttruḥunt ar lǧameɛ, amek? Amek tilawin-nneɣ akk jamais ruḥent ar leǧwameɛ? U yerna ttɛicint xir tlawin-agi-nwen yettruḥun ar lǧameɛ. Tezgam di lḥif. Ya Ṛebbi, diɣ acu iḍerrun daxel-nni, ha? Tenna-yas yiwet, ayen tettruḥuḍ ar lǧameɛ, ɛni-as nettekkes-d lxiq, nettqeṣṣir s tqerdicin, teẓra tilawin ḥemmlent akk ad smucrent akk, ča, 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 ssuq tlawin, teẓra jamais ad yefru, ah. Yenna-yas, ulac akk anda ara truḥeḍ ad tesqerdceḍ, ulac akk anda ara temlilem, ma i lǧameɛ. Temlilim i tmeɣriwin, temlilim akka deg winna, i leḥwayeǧ nniḍen, akka deg ma teddu teslit, neɣ mi ara d-yawi yiwen tislit, temlilim di lḥara, deg uzniq, ad tesqerdceḍ. Yerna ma truḥeḍ ɣer lǧameɛ, mačči d asqerdec, mačči d tiyitwin, mačči ɣef teslit-im ad theddreḍ, neɣ tislit-im ad thedder ɣef temɣart-is. U yerna wacu-t, ayɣer, pourquoi? Txaqeḍ. Iruḥ ar lqahwa. Iruḥ ad teqqimeḍ di lqahwa, am kemm am urgaz-im, ih. Netta ad ilɛeb diminu da, kemm ad tleɛbeḍ diminu dihin, ih, umbeɛd. Ah, testḥejabeḍ. Ah oui, ah oui, safi tettuḍ belli d wid akken ara tafeḍ di lqahwa i taddart-ik, i k-d-ixeḍben, i yefkan i tmeṭṭut-ik tiẓri. C'était les premiers i walan tameṭṭut-ik, i k-irefden, ddan d iqeffafen, ɛawnen-k, ɛeẓẓren, xedmen tameɣra, ceḍḥen. Widak ad teffreḍ tameṭṭut-ik fell-asen. Mačči d lɛib fell-ak? Ur walaɣ anwa i d-yessawalen. Tfehmem ay atmaten? Wehmeɣ acuɣer i nxeddem akkagi, wehmeɣ acuɣer ur nettqeɛɛid ara iman-nneɣ. Est-ce que teẓram belli d lexṣara i tleḥḥum mi ara tettabaɛem leǧwameɛ? Est-ce que teẓram belli d lexṣara? Est-ce que teẓram belli ccix-nni umi tesmeḥsisem yettawi-ken ar yir brid? Yessekrah-awen tamɛict, yessekrah-awen ddunit, yesseḥmalay-awen. Il vous pousse à aimer la mort. Il vous pousse à aimer l'au-delà. L'au-delà-agi, sɛan même nutni lemtel, qqaren-ak, nekkni s teqbaylit neqqar ciṭuḥ i terwiḥt, ciṭuḥ i telwiḥt, neqqar-it wawal-agi. C'est-à-dire, winna, ilaq ad terfeḍ yiwen ma yeɣli, ad tḥadreḍ ɣef lǧar-ik, ad tɛiwneḍ. Mais l'islam-agi acu ɣ-d-yewwi? Yewwi-yaɣ-id déjà, nekkni s Leqbayel ur nesɛi ara nnamima. Init-iyi-d isem-is nnamima s teqbaylit. Ur nesɛi ara nnamima-agi, d iɛerbuben i tt-id-yewwin, d tineslemt i tt-id-yewwin. D nutni i ɣ-isseḥfaḍen amek ara nekkat ɣef lɛibad. Amek ara tettaḍsaḍ ɣef yiwen meskin ur yesɛi ara. Amek ara tettaḍsaḍ ɣef yiwen ur yezmir ara. Amek ara tettaḍsaḍ ɣef yiwen ur yessin ara. Amek ara theddreḍ ɣef yiwen yeɛwej, ɛlay neɣ petite taille, neɣ d azuran, neɣ d abuybuy, neɣ d areqqaq, neɣ d... Wagi ur nesɛi ara nekkni lehdur-agi zik, nettemqadar akk gar-aneɣ. Ur nessin ara neḍs nekkni ɣef lɛibad. Timucuha i ɣ-sḥefḍen lejdud-nneɣ, jamais ufiɣ tamacahut anda ad teḍseḍ ɣef yiwen. Ama d yemma Jida, ama d Ǧeḥḥa, ama akk ɣef wagi i ɣ-d-ḥekkun akk zik. D asakwi ɣef tɛuggent, d asakwi ur k-ttkellixen ara medden. Mais jamais ad tafeḍ ad k-sḥefḍen ad theddreḍ ɣef lɛibad. Wigi d lislam i t-iheddren. U yerna, aɛudu billahi, aɛudu billahi, aɛudu billahi. Bon, aɛudu billahi-agi, a winnat, aɛudu billahi-agi, aɛudu billahi. Acḥal ayagi tura i wen-t-id-qqaren? Ad neṭṭef kan 62 ar da. Ḥaca ɣef winnat, ɣef Muḥemmed i wen-d-heddren. Yenna-d, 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 u yerna kullec d lekdeb, ur tezmirem ad teǧǧem tura abrid i tidet. D lweqt ad ǧǧen abrid i tidet, ad d-inin ṣṣeḥ. Neɛya ay atmaten. Neɛya nettwali, ad nettwali ccuka deg iɛrar-nneɣ, wa nɛemmed wa nessusem. Ad nettwali abaxix zdat iqejjaren-nneɣ. Mi s-tenniḍ i yiwen, akin akka i yebɣa Rebbi. Amek akka i yebɣa Rebbi? Akka i k-sḥefḍen. Wid isseḥfaḍen i warraw-nsen, mi ara twaliḍ lḥaǧa teɣli-d fell-ak, ur s-tezmireḍ ara, ẓẓayet neɣ acu, terẓa aqerruy-is, ad d-xedmen timacinin bac ad tt-refden. Mačči d Rebbi i yebɣan, neɣ ad terǧuḍ Rebbi. Qqim kan ihi, rǧu Rebbi. Ad tebɛet tura lislam-agi, attan tacekkart uyefki tectaqem-tt. Ad tettwalim anda tewweḍ teswiɛt. Iruḥ yiwen uqcic ussan-agi ar tmurt, akken i wen-d-ḥkiɣ. Ma wen-d-iniɣ, yeffeɣ-it leɛqel. 8 snin agi ur iruḥ ara, armi d ussan-agi s-d-ffɣen lekwaɣeḍ iruḥ. Ayen akk meskin ula ad qqimeɣ ccher, cehrayen, iqqim ssmana irwel-d. Ula d iǧadarmiyen keččmen ar daxel n tudrin ad dawaren. Jamais nesɛa-tt ay atmaten tagi nekkni zik. Interdit i uǧadarmi ad d-ikcem ar taddart. Interdit ad d-ruḥen. I wacu ttruḥun? Ur ttruḥun ara i wayen yelhan, ur ttruḥun ara ad ken-protégin. Ttruḥun-d bac ad kksen leqder, ad kksen sser, sser ɣef tlawin-nwen. Wa tettferriǧem, wa tessusmem. Wagi d lislam? Wagi d lislam-nsen, axi. Donc, lislam am wagi ur t-ḥwaǧeɣ ara. Lmerḍ ameqqran d lislam. L'arabisation d lislam. Tukksa n sser d lislam. Takerḍa d lislam. Kullec d netta i ɣ-t-id-yewwin ar tmurt taqbaylit. Annaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Ih akka, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen, axaṭer des fois, nekkini sunat s daxel n wul-iw i d-tteffɣen lehdur, aqerruy-iw yetteqraḥ-iyi. Cwi kan yella Monsieur Crab. Tanemmirt-nwen.